Чӑваш культуринче паллӑ пулӑм РСФСР тата Чӑваш ССР халӑх артисчӗ Николай Григорьев 80 ҫул тултарчӗ. Николай Даниловича хӑй нумай ӗҫленӗ Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗнче чысларӗҫ. Уявра пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те пулчӗ. Николай Григорьев Ҫӗрпӳ районӗнчи Ҫӗньял ялӗнче ҫут тӗнчене килнӗ. Ытти нумай артистсем евӗр ачаранах театрта выляма ӗмӗтленмен вӑл. Ҫитӗнсе ҫитсен шӑпи хӑех ҫак профессие алла илме пулӑшнӑ ӑна. 1966-2002 ҫулсенче Константин Иванов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗнче артистра ӗҫленӗ. Ҫак вӑхӑтра вӑл вырӑс тата ют ҫӗршыв классикӗсен, чӑваш авторӗсен пьесисенче тӗрлӗ сӑнар вылянӑ. Театр ӳснӗ вӑхӑтсенче Николай Данилов директор пулнӑ вӑхӑтсем пулнӑ. Ҫавӑнпа та сире каласшӑн чун-чӗрери тав сӑмахӗ. Эсӗ ҫакӑн пек пулни вӑл пирӗн халӑхшӑн питӗ те ҫӳлтери шайра пӗлтерсе тӑрать. Николай Данилович Чӑваш патшалӑх академи драма театрне 20 ҫул ертсе пынӑ. Ҫак тапхӑрта пурлӑх енчен те, пултарулӑх тӗлӗшӗпе те пысӑк ҫӗнтерӳсем пулнӑ кунта. Кӑнтӑрла директор пулса ӗҫленӗ, каҫхине тухса спектакльсенче вылянӑ рольсем. Тата пӗчӗк рольсем те мар, пысӑк рольсем вылянӑ. Халь, паллах, ун пек тума пултараймастӑн. Мӗншӗн тесен унта пӗр енчен сывлӑхӗ те кирлӗ, тепӗр енчен вӗт-ха вӑл пачах урӑхла япала. Директор и актер. Актер тухса вылять вӑл чистый творческий. Вот. А директор вӑл хуҫалӑх ертӳҫи. 80 ҫул тултарнӑ пулсан та Николай Данилович хӑйне 18 ҫулти каччӑ евӗр туять. Ҫамрӑкранах спортпа туслашнипе кашни ир чупма тухать. Унсӑр пуҫне Чӑваш патшалӑх культурӑпа ӳнер институтӗнче пулас актерсене вӗрентет. Ҫамрӑк артистсене ӗнтӗ лайӑх выляма сӗннӗ пулӑттӑм. Хура кураксем! Шап! Николай Данилович мӑшӑрӗпе Нина Григорьевнӑпа сцена ҫинче вылянӑ чухне кӑна вӑрҫӑнма пултараҫҫӗ. Ахаль вӑхӑтра шӑкӑл-шӑкӑл калаҫса ачисемпе, мӑнукӗсемпе тата кӗҫӗн мӑнукӗсемпе савӑнса пурӑнаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алексеева, Андрей Спиридонов.